Selamat bertemu kembali di channel Binangun Komputer Laptop. Ya, kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade RAM atau menambah RAM pada laptop Acer Aspira V5471 ya. Untuk laptop ini menggunakan RAM jenis DDR3 ya. Oke, kita langsung saja mematikan laptop terlebih dahulu. Setelah itu kita cabut adapternya dan buka penutup RAM ini ya. Kita buka dan jangan lupa juga kita lepas baterainya ya. Ini untuk melepas baterai ini tinggal sorong aja. Nah, tuh. Nah, di sini ada slot kosong 1 biji. Untuk memasangnya ini yang ada coakan ini sebelah ini ya. Nah, kita lihat tuh. Oh, tadi yang ada coakan sebelah kanan ya. Pokoknya kalian bisa posisikan yang pas di sebelah mana. Kalau udah pas pasti dia masuk ke slotnya ya. Setelah masuk kita tekan ke bawah. Nah, setelah itu jangan ditutup dulu, kita tes. Nah, dia menampil tidak. Kalau nggak nampil berarti RAM-nya rusak ya. Ya, nampil, jadi RAM-nya oke ya. Jadi begitu ya teman-teman, untuk upgrade RAM pada laptop Acer Aspira V5471. Semoga bermanfaat ya. Walaupun sepele, jika belum tahu tetap tidak bisa ya. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe, share, like, serta komentarnya.